Kodwa vele ngicela kubonga. I'm seeing umlando la ku Facebook egama lika Jesu. I'm seeing history. Ngicela ke niqhubeke nishare la iceleni. The more you share, many people will understand that sisemhlanganweni. Ngibonga nalabanikati bema platforms, Zulu, Ras, Breaking News 82, nabo bonke labasherishako onke ama platforms amoloyi. Thank you so much for the platforms, baholi. Indzaba yethu lenkulu ihledi kulabahlonishwa lababili. Sesingafane out of responsibility ngoba kuleli viki leli beting 22 kuJuly. Kung 22 ke kuJuly kuba nel holiday. I don't want to spend time endzabeni yamhla ka 22 leli holiday, kodwa kufanele kube khona lengikushoko for history. Leli holiday ke ungathi la Sobhuza, ngiyakholwa ukuthi lekudalwa kwakhe noma kwavunyelwana ukuthi lekudalwa kwakhe. Leli holiday balendele ukuthi emaSwati amthathe Sobhuza njengemuntu lowaba muhle kakhulu angamkhohlwa. Ukhona Mswati wesibili kude le holiday lakhe, ukhona Mbanzeni kude le holiday lakhe, ukhona baningi nje labakhona bayitolo, kodwa ukhethiwe lo ukuthi akube nel holiday lakhe so that Maswati atamtreasurisha. Kwakuthiwa masakhula kwakuthiwa ubohla bangikati makungena sitimela semabhunu afuna kumdubula, kwakuthiwa ubohla bangikati angabonakali, kwakuthiwa ubohla bayimamba emabhunu amfuna angamtholi. There's just a lot that was said kwekusilimata ingqondo ukuthi singambuki as a person, simbuke as a supernatural, a mini god person. Sikhuleke thine sitshelwa ukuthi Sobhuza uba likati. Labayi-age yami kuya etulu, they know what I'm talking about. So Maswati abuya khashane ngekulinyatwa ingqondo. I'm not here ke kona ligama laSobhuza, futhi I'm not here kwakha ligama laSobhuza. I'm not for any of the two, but I will say mina ngathi ukuthi Sobhuza kunengi la kwenda lokwenda emaSwati angena eludzakeni. That's one. Two, kunengi la kwenda lokuhle as a person. That two things. Umuntu ngimusho njengoba ngimperceive, angibelieveli ekoneni kufakeni liphunga. I believe this man had two things. Kunengi lasifaka khona engcakini lelesikiyona namuhla. I choose to think, I choose to say he might be aware what he was doing or he might not have been aware of what he was doing. Ngibe nje neutral, but wasifaka eludzakeni. That's one. Two, bese ngiyasho ukuthi noma sifake eludzakeni, mabangathi angivuse munye phakathi kwaSobhuza naMswati, personally I will say ngicela kuvuke Sobhuza kunanangi lesibheke khona naye. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi there are many positives kuye than what we have uMswati nyalo, and naye wakusho ngemlomo wakhe ukuthi lotawuthi emva kwakhe utakwenda nakho lasendela kona. So mangithi kunengi lasifaka kiko lokuludzaka, kunye lengikhala ngako kakhulu ngoba ezibamsalutha kufuna umlando siwugcine lelesikwatiko. Sobhuza walanza live noma wathatha live emangisini. Maswati akithi kubambeni lokhu kube liciniso. Ngesikhathi emangisi afuna kuniketa emaSwati live, atshela Sobhuza ukuthi live alinikwa umuntu, live linikwa abantu. The British were very clear kuye. Wetama onke amachinga ekutricka belungu ukuthi balinike yena live. But the belungu, they were very clear ukuthi there is nowhere where live linikwa umuntu. Hambani nivule emaphathi nente konke lokufanele, we will then hand over. Watsatsalada ngoba beka wenyanya amaphathi until ekugcineni kwathi kusele 4 months bamtshela ukuthi wo uyafuna ufuni lelive siyalinika lamaphathi. Uma wena uneyakho unelakho lihashi litawu overtake langalamanye amaphathi bese kuba ngilo lelibusako. Uma ude lakho lihashi wena utaba inkosi, kodwa lamaphathi atakubusa ube they say they gave him one between two. Kanti sebabuya kude naye, uqale wathi emaSwati akawafuna amaphathi, afuna mina. Bathi belungu, can we test that? Sobhuza wabeka isithombe selibhokisi. Lokhu ngikutshelwa nguMasithela, uthi sihlakaniphile thina bakaNgwane, we tricked emaSwati, saya ku referendum, sifuqwa belungu ukuthi linikwe amaphathi noma linikwe inkosi. Saya ku referendum. Uthi Masithela ucocela mina as his son. Uthi sihlakaniphile. Bhuza wabeka libhubesi lamela yena, wasubeka silwane lesinetimphondo letinengi, mpondo mpondo. Uthi Masithela, so Bhuza was clear ukuthi abantu bafamiliar ngelibhokisi, nelibhubesi, so batawuthika libhokisi lelibhubesi, batakwesaba lokhu silwane lokuyidiye, mpondo mpondo, bakubalekele. He strategically manipulated their mind. Vele emaSwati athi makaya ku-referendum athika libhubesi. That was Sobhuza exercising bucili, wittiness, lobu wicked kulamaSwati. Ngithanda kwente nikwati lokho. Kungako ngithi abefuna kusifaka esakeni kokuqala. Bathi belungu, "We understand the trick you made. As a result, we will force you, hamba kwakhe iphathi. Mawude iphathi, siyolinika emaphathi, amaphathi atakuphatha." He changed, wahamba wayocreate imbokodo. Abengayifuni imbokodo, kwakulihashi lokusilapha emahashini, kufunakane lakhe libe khona. Nembala ke wayisupport imbokodo, yawina. Lokubi ke lakwenda kakhulu, ngingeke ngimsole kakhulu kule witness yabo mpondompondo. Every politician makas in power uyakucabanga how to manipulate the people. Angimathi Magawugawu mangaba in power noma ngethemba ukuthi ngeke akwende, but I cannot be sure. In their nature, ema politicians, they are tricky. Ngi-accepta ke ukuthi naye he was playing his cards. Kungako ngithi for me ngeke ngikuthathe ukuthi kubusathane kangakanani, but it was wrong. Lokuhle bambona belungu ukuthi uyaganga. Then naku la ngifike ngive buhlungu khona ngaye Sobhuza. Ngiva buhlungu ngesikhathi a-rape emaSwati, aletha 1973 decree emva kwekubona amalungu ePhalamende lamathathu aleso sikhathi labe angwe NNLC ashaya siteleka lapha ngekhathi ePhalamende. Wabona ukuthi lukhethweni lolutako i-NNLC itawuthatha kakhulu, wathi angivale lento emaphathi. Nyalo lo bang 3 out of lo 21, lo bang 3 bayangivitsida, kusabuyela elukhethweni batasishaya. Wathi angivale lento emaphathi ngoba bekane majority. Wacela imbokodvo ukuthi ayiphakamise i-motion lethe emaSwati athumela ama-MPs ukuthi ayothi ePhalamende akasawafuni emaphathi, sabuyisela live kuSobhuza ngoba lento yemaphathi ibasebenzisa kabi. Imbokodvo ngoba ine majority yayiphakamisa imotion, iphakamisa imotion already Sobhuza nalelinye libhungu lelingummeli sebacedzile kwakha 1973 decree, sebambhalile ukuthi live ntaliphatha njani. Bambhala over 6 months lo 1973 decree. Kwathi masathi Sobhuza ukuthi hayi no, sengimcedzile, wase uya-activate. Ngifundisile ke lokuthi yamuva wangibani motion umuntu labehlupha ngi-Ambrose Zwane, if I'm not mistaken, lilunga le-NNLC lebeliqapha steleka ngaleli langa kutawumuvwa le motion. Kwathiwa ngamandla bambida kaNgwane, kwathiwa mhlonishwa ungaye eParliament, ingwenyama iyakudzinga, kanti bafuna ngabanga umsindo. Yena bekangathi Zwane ukuthi kuyomuvwa emotion. Wathi kaNgwane yabe iphakama emotion eParliament, kwaba bede lo opposako. Parliament ina two wetindlu, ngentase assembly yaphakama same days, ngenhla esenate yabe iphakama, kwaba i-joint house. Bavumelana ukuthi hayi vele lento iyasehlula, asambeni malunga. Yathi nje mayithi iba i-house resolution, uthi umlando bathatha le constitution yabangisi bayibeka enhloko, bashuqa ngetinyawo, bawufika kuSobhuza, bathi silethe naku, indlu seyiphasisile ukuthi akasafuneke emaphathi, simalunga eParliament, sithunywe bantu kuskesh, bas-actile. Imotion ayingeni ngesiphosiso, ingene ngale assembly, same day yangena ngala. Akwendeki lokho, bakwenda ngoba bakustage, kwakubusathane ligama laloko. Wayithatha ke yena waba innocent. Awunami ngiva ngemalungu eParliament athi kusho bantu kade ayipheka lento leyo, basithatha kanjalo ke ivoice yebantu. Kungakho ngihlale ngithi it is important your voice to be in parliament, very important. You must never allow the enemy to play alone. That is my personal belief. Kungenteka ingabi ibelief yakho, but I must say it, it is my personal belief. Abafane bakwehlule ukhona ulwa nabo kunokubanika lithikithi uthi ambani vele kutawukwatiwa. That's my personal belief. Angimsoli lo ngabelievele kuloko, but that does not mean mina engayikhuluma ibelief yami ngoba lo munye akusiyo ibelief yakhe. If sitohlangana ngekuthi ngingasho ibelief yami, ngibosho yakho kuphela, kusho ukuthi sihlangane ngetulu njengeluhlinza mfuku. Allow me to be who I am, nawe nguvumele ube who you are, bese siba ne-unity of purpose as opposed to similarity. We will never be the same, but we can be united. We must differentiate the two. So mina ngiyabhiliva lokuthi kube le NNLC yayikhona inengi, ngaba singcwatshwanga, sangcwatshwa ngoba yayingekho. Nanamhla kunengi lokwentekako konakale ngalokuthi hardcore people labanjengamthandeni, labanjengabacede abekho lapha eParliament. That is what is costing us more, because every site has to be a site of struggle. Egameni lika Jesu, ngimzonda ke Sobhuza, ngimsondela leyo party yakhe la yenda. I really do not like lapho was Costa yena as a person. I must be honest, is very different to Mswati wesithathu. That man, mangimbuka, was very diplomatic, noma ayinabucili, but was very diplomatic. Ngiyamkhumbula Masithela angitshela ukuthi kwake kwakunesiteleka, kwakufanele ukuthi Sobhuza kukhulule emaphoyisa nemasotsha ayodzinza emaswati. Wathi Sobhuza, ngeke liswati lishayele elinye liswati. Kwaze kwaqashwa lamanye amaphoyisa from outside ukuthi akalethe i-tear gas. Athi teSobhuza, kwenu lento le, uma senicabanga senicabana kiko, diboneleni, ningathi mine angithumele emaswati kuthi ayobulala lamanye emaswati. He said, "I will not do that." I have Masithela on record angatisa ukuthi that is how the man refused to see liswati libulala elinye liswati. I like him for that. Ngishito ngathi umuntu kimi angithandi ukumbhoca umuntu, ngimthatha what he is. Angedlule emaswati lamahle, ngithi I have evidence. Ngambuta amabandla, ngaqale ngatshelwa Masithela, ngambuta amabandla lapha ebuhleni, ngathi kuthiwa wena bowungu-prime minister, wakubuta Sobhuza wathi, how come ube nesisu lesikhulu njengandunankulu, ubuphethe imali yemaswati, ukhuluphala njani, uzimu kanjani yini, wathi udlala imali lamaswati? Wathi, uyati yini ukuthi uma udlala imali lamaswati ufaka mina enkingeni? Wathi mabandla, ngachachatela the man abehlala entsanyeni ukuthi wena awusadli le mali yemaswatini, emaswati kufanele ukuthi abe phambili. I really like the man for that kind of spirit. Ngiyati ukuthi Masithela is my source in most of the things. I was very close. Ningicolele, democracy loving people, I know nina labanye benu ngenteka umuntu nimgcibela wonke angaba ngale. I took too much time listening and saying, what kind of a person, babuya phi labantu labo? And he said Sobhuza, wathi Masithela emagawugawu, Sobhuza kwakuthi makudzabuka sidwashi athi, hamba uyosithungisa kubonyoko, ngibuye ngidokugcoka. Simangale ukuthi inkosi ayifake lesisha sidwashe, athi ngeke ngifake lesisha yebantu lemali. If that is true, I say the guy had something better than what we have now. I'm not saying he's an angel, but I'm saying he's better than what we have now. Lelesinako nyalo angikwati, ngimati mina umuntu lodla ingadi yebantu, angimati. And I'm glad ukuthi lebe bapheka Sobhuza bayalikhipha ligcwala umlomo ukuthi abenga nje Sobhuza, abengafani nale nkosi lekhona Sobhuza. So that's one of the thing lengayiva lokuthi abephila ngayo Masithela as a minister. Wathola abeye speak, amaye speak along the way, kwafika umbiko lothi ingwenyama yambita, wajika abeya kubantu lesipiki. Wafika wathi, ngwenyama, ngiphutha kufika, bengibheke esipiki kubantu, ngeva bathi uyangidinga. Wathi, jika, hambe esipiki kubantu, ngitamuva, hamba oqeda ngalabantu, utawubuya kimi. So ubuya kubantu kungikhona utala kimi, utova wathi bengithini, bantu bakhulu kunami. Uthi Masithela, ngaphuma ngaya kubantu ngingakeva. Wabuya ke wathi, I'm teaching, never ever think ukuthi ubukhosi bungetulu kwebantu, ngoba abantu bangetulu kwebukhosi. That was Masithela telling me letinto lenginitshela tona njengemaswati. I must say ukuthi I emphasize, ngiva buhlungu ukuthi Sobhuza wenda bucili wangcwaba idemocracy siyitholile. That is wrong. He stands guilty. He is the father and cause of the problem lesikiyo namuhla. But I should equally say ukuthi nani lenimlandzelako, bukani between these two people and understand ukuthi yebo, beniyithanda lento yenu, but lo uyonile kakhulu. Kungako ngithi sonke asivumelane ukuthi noma uyabuthanda ubukhosi noma ubuthandi, kodwa lo bukhosi lobukhona buyi liability. Ngetulu kwawo onke ama liabilities lesike saba nawo. Lengikutele nje kule issue lokuthi much as we differ in accepting ima issues e royalty, kodwa let us agree lobukhosi lobukhona lobu buyi liability lengetulu wawonke ama liabilities. Kukhona loku positive lesingakuthatha itolo sithi awu bekuphila nyalo lokhu lokukhona ngumhlolo lojabula ekubulaweni kwebantu, ekuboshweni kwebantu, ekuhlukubethweni kwebantu. I had to make that point clear. There are many other things lengathi khuluma lengike ngativa, but nje I'm not here to glorify Sobhuza. I must emphasize that. But I, njengoba nawe singabuki ngakufana, I will speak about you accurately uma kwenteka nginikwa lithuba lokuthi wena ngikuthatha njani. Ambrose sasingavumelani, nangiRussell asivumelani, but ngeke bese ngimbita ngelidimoni, ngimbita ngani. No, I'll speak straight to the positives and the negatives lengiwabona kwe, bese ngithi having said that, I strongly believe bantu bayagcilateka, abantu bayareshwa kulesimo lesi. People need change. Lokhu lokwentekako is wrong. So I'm that kind of the person. Ngicabanga ukuthi sengi-explainile kuleso sigaba, sengifuna kugwinya emathe ras. Kunalomnye gogo lonaye la nangilokhuluma ngaSobhuza, ngifuna kugwinya emathe mfisha nje lo gogo. Fakele noma ngasawafakanga onke lama clips ngoba ngijakile isikhathi, ungifakele lo gogo. That is one. Two, kunale clip nje lemfishane ya 30 seconds yakhe Sobhuza, sengiyivala lenzaba yakhe le. Ungifakele number 2, le clip yaSobhuza. I think uyayibona last clip, tibo 30 seconds into lengitishoko last clip. Sengifuna ukungena kule ndzaba yanamuhla ke. On the last clip kunalomfana lochaza ke ukuthi labo bacede bahledileni lapha labahledi khona, lochaza ukuthi mine ngilapha la ngikhona khona, ngingekho eSwatini leni. Lolo chaza ukuthi nina amaSwati niva buhlungu kangaka nje, kwendekene. That's the clip lesiphuma ngayo all together. Ngicale ngathi utawubona wena noma ngicala ngale yaSobhuza noma ngicala ngale yalogogo, any of the two, but adlale on my two. Stock closer kahle leli page lengicetha ukukhuluma ngalo, bese singena kuna indzaba naye itawu introduce ngulomfana. Play them alandzelane, ngitawubona ngawe Ras mangabe so ready. Thank you, Maswati akithi. Yona vele beyinemusa nekwephana, bephana inkosi nje impela. Ngathandi nje umuntu ahlale kabi, kodwa lababayo. Ngaloko-ke akubona kusayina mina nalamuhla nasaseMaswati, angijabule la sangikusayine, ngiyakujabula. Uyimvume. Kusho eMaswati, kuhlupheka eMaswati kwangumsebenzi wami mina. Sengithola nje ilokwane ngoba emva kaloko mbone sekuqhamuka netinkomo, bangifuyisa tinkomo, tha wena ulwi. Abethatha ema documents endiphethe Sobhuza kulokhu lacetha kusho uthi kutawudepend emaSwatini ukuthi athini. Masathe emaSwati ayidzatshulwe le constitution, yena angayidzabula, akunandzaba kusuke abucile, but lamlonyeni wakhe what he's speaking is correct, ukuthi ngemaSwati that needs to say ukuthi akubhekwephi. That's what I like. Kuthi ke wena abucile, it's a subject for another day, it's another thing, but let's agree the man at least, hayi lo lothi konke kwami. Kunana incwadi nje lebhaliwe la, ngiyathi ngisengide isikhathi sinayo, lebe ngifuna kunikhomba yona, the book about Sobhuza la imkhotha verbatim khona. Athethe imali yetibiyo, wathi Maswati ngiyaxolisa, ngithethe imali yetibiyo, ngiyaniva ukuthi senithi inkosi igangile. Wathi bantu abenkosi ningalwi nabo, baqinisile, akusiyami le mali engithethe yetibiyo yabo. Kukule ncwadi, ungafana uyidisplay nje Ras mayibe sekhona. Ngiyifunzile le message. Ikunayo incwadi letha kusiko kwami kwebantu. It is quoting him verbatim at the people are right. Nayi le ncwadi, nawe ungatifundzela wherever you are uliswati. I keep this book, I read this book. Uthi akusiko kwami kwebantu. Ngesikhathi akhuluma he was under fire, emaSwati amblasta ukuthi wathi mawulontsha tibiyo, wathi libhange lemaSwati, kudla kwemaSwati, bangenaphi bantu abenkosi? Wathi kwethu. Thine tisuka loku kusiko kwami kwebantfu, ngiyaxolisa. A king to say, "I am sorry," ngeke ukubone kumSwati athi, "I'm sorry." Namuhla ke asisekho kuletibiyo, sebatithatha labantu abakhe batinikwa ngumSwati, sekwantshintsha altogether. But in the book of history he is quoted verbatim athi, "Cha, kusiko kwami kwebantfu, bebaqinisile, ngithethe imali le wrong." Sasicedzile lo maka ngimati nomuna yini, sengijake phambili, ngibona ufaka sobhuza phela kanti bengithi wala kanyanise nje, stop phela once kukuwe, but ngifuna lo mfana kakhulu, lo mfana osesibhedlela. Kunjani, mfana? Ngaphila, njani? Ngiyaphila, baba. Ngubani igama lakho? Ngibongeke. Okay, wentani lasibhedlela, mfana? Leyo sibhedlela baceda kungikhipha. Ngisekulimala ikhulu. Kuthi Nama-crutches. Kushodani? Ma-crutches. Kwentekani kuwe? Angidubula kaKhuzwayo station. Ngamaphoyisa ngifuna emaveti. Uyofuna amaveji? Eh. Basina bakudubula, basho ngithi bakudubulelani? Angidubula bebakhashana nami. Ngivela kubeni babaleka. Bathatha imoto yabo badumisa bahamba nayo. Bangithatha abantu bayitotoya bese ngithatha sibhedlela. Bangishiya so babangami. Nyalo ngibani ufuna kusitakala ngani nyalo konke? Nyalo ngicacala ngibhadala esibhedlela ngama-crutches bese ngiyaphuma ngihamba ngekhaya. Le nhlavu sebayikhokha yini? Enhlavu bayikhipha, bafaka insimbi. Bafaka insimbi? Bafaka insimbi nabacondisa lelithambo, bathi beligamukile. Hawu. Ngiyabona. Ufuna mnyama kodwa bang? Nyalo ngi-15. Uphi mama? Makusendlini kakhozi. Akakhoni ukukubhadalela yena. La maphoyisa nawo akakhoni ukutokusiza. Amaphoyisa nawo akhona ukutokusiza noma afika kanye sisebaningi lawadini aphinzana abuye. Asho sicela tofuna nje lamaphoyisa. Afike nje asibhale statement, angasho bese funa athi abhasala laba abalimele kule strike. So ungatshela ke lo ngahle bafuna kukusita ukuthi ngicela ningisite ngani nani nani. Cela ngiside ukuthi ngibhadalele lasibhedlela ngize futhi ngithenge ama-crutches. Bayakhona yini, bayati yini lokuthi malini? Uyathi lokuthi malini ufuna ubhadalela esibhedlela? Imali labashito bathi 1525. So ngileyo sekubambile bakuthi sitshatshe nini wena soluhlela esibhedlela? Discharge itolo ngabe bathi bangidischarge bese ngivimbeni ngama-crutches nanyalo bese ngivinjena ngile mali. Okay, ngiyabonga, mfana. Ngiyabonga, Maswati akithi. Ngo-2021 lo. Uma uva eSwatini kuthiwa kunebantu lababulala abantu. Uhulumende wenza siciniseko sekuthi okunemsonto longenako rasi uhulumende wenta siciniseko sekuthi akukhulunywa ngebantu le i-Times yaleso sikhathi ithi 291 shot in 2 days, bese i-Human Rights Commission yaseSwatini iconfirma around 49 labadutshulwa ngamaphoyisa bafa. Abashiwo labantu laba, lokushiwoko timphahla letasha. Kunana ngumfana oceda ukukhulumela walimala ngaleso sikhathi, uchaza ukuthi bekaye kothenga ama-vegetable, wadutshulwa ngamaphoyisa. It is on record, uyakhuluma, kodwa you will hear nowhere emlandweni wemaSwati ukuthi emaphoyisa nemasoja adubula abantu banganakubhamu. Sikhanyiso washo wathi ngemamisina onke emaSwati ayakwati lokho, kodwa emaSwati akakhona ukukhuluma ngalokho, ethemba hulumende masathi bekakhona makwenteka, kodwa anemandla ekuthi hayi kambe labo bacede nabo magawugawu vele ngibo yini lebe badubula lamaSwati. I'm saying that that is what the people are starting to internalize. Ngithi ke maSwati, indzaba ke ila, and lento le we must keep preaching it always. Le we must keep preaching it always, bantu abamake, lento ukuthi silapha nje kwadutshulwa abantu banganasono. Nangicetha ukukhulumela bomthandeni balapha nje, kunebantu labambethe tinhlavu emtimbeni banganasono.